Apo hepe na imbag nga aldaw mo. Sir, anat kinapagpaiswanan nga kurkurang iti PNP personal, iti PNP lawag sir. Naimbag nga bigat tayo amin ako kasangkin nga Bombo J. Agpweso deta gapo ta iti population tayo abo dito iti lawag bis ka dito iti nakasurat dito iti pa tayo is 112,676. Iti actual strength tayo lang is 124. Iti ideal strength kuma iti city dito ilawag po 112,676 population na is 224 kumaapo iti ideal strength na. So nakitkitaan tayo may isa nga police officer tiwan bantayan na is 912 na tao. Ket ti ideal laeng kuma is may isa nga police officer 500 laeng kumaapo ti mabantayan na. So naintay kita 55% laeng iti compliance tayo kadi ideal strength 45% iti pagkurkurangan tayo. So amin digitoy actually ore pelaan idi mo patrol manak ket dito ti problema dito iti strength amin digitoy ket may bagbaga tayo iti higher office ngem ore no kasta kitkitaan damat no ay napay ti mabalinda nga ited ditoy ngem no ing kakitaan nga taltaga ti wider view agkurkurang amin kada istasyon. Ket itaw dawat damat apo dito di region yang siguro at papada amin di situation agkurkurang pala anti police. So ano ti kaarig na saan nga napintas nga epekto na dati sir? Ken anat solusyon tayo tapnon matutupan dagiti nga problema sir. Iti kinakurang ti personal. Iti makikita tayo nga epekto na dati apo gapot di may nga police ket aduuna di bantayan na akit medyo adda dagiti late nga response na kaslangas jay nga iti remedyo na deto apo instead nga 12-12 iti oras ti panag-duty ti kapulisan ta diti lawag ginawa namin 3 shifts. 2 days duty, 1 day off kami dito sa Lawag City. As per instruction ng ating provincial director para lang madagdagan yung personnel on duty every day. Nakunam sir, hindi pa patrolman ka kada kastoy nga problema so talagang nabayagan sa kastoy. Okay. So datagon daway sir na iriing dato iti konseho anat addang nga mapampanunot tayo tapno ti kasakit ma-fill upan dagiti nga panagkurang sir. Kanya mi dito enti station level apo kami dito ilabi na kada 20 provincial command ay ibagbagan mo dito yung tego naton hanak mabalin ni makapagdiretso regional or national. So, ibagami dito iti provincial, tatno ti kasta, may county representation, kadigid request mo nga pagkurkurang iti police.